Hatüo ma manlung kunang. Hatüo jongke ngaini, hakapa, ngayang, hakapa, hapak la pai, la tangko, yeshang ma tenang. Kam ong lam ka sam ma tai tim ling ma te, chang sang a, ala lai ngani yang ni ate, apoi ma bu, mama, yui ma pa chang sang a, ate tai tim im lam sang ma pa lung, kam song kang ma, ka chang pa manlung ka haka ku kam nang. Kam, ngai ma nga, yikleng chama kam ma ka, sata tama, tai tim ling nga tama, haka nang bu te, intia, kan menye, tokalat, alang ke, kam ke, saki tam lam ke, kam ma banya hang hu lai, inti ba, ala haka ma nang abu, jeja, kau nya je, mung mai sa ya ya lak sang ma haka, yung ka ma te yo sa, hama nang balam da, haka tana tam nang, tu pa yang a, kam MLA, kama kama, yung ka ma. Tama atam ma kanang nang, yeshang ma. Tani, oba koi ma ka, mandi ada ka ku tam ma ka ma, ku tam nang. Address tayong ha. Honorable MLA wo ya tam ba. Pang ya, presentation. Hako nye kulak sama ka yung nang, jingmai lam nang a, mama nge sang na ki man eblan. Hakai mak ka yung ai se, request nang a, awang haja tam lam nang. Awang yang a, Nyuma Awan, ex candidate, former chairperson NSCBCR. Nang cham ma nang nge sang ma yung ai se request nang. Ni se pa ma, Pajing Amba, Secretary COP, nang lai, nang nge sang cham yung ai. Next, kam ma, Paje Pinman, contractor, nang lai cham yung ai. Nalang ya da, Paje Lewang, President ASU, nang lai cham yung ai. Nalang ya, Nyuma Lamlen, President KNSK Apu Unit, nang lai cham yung ai. Nalang ya, China Langwang Ang PA, nang lai cham yung ai. Next, Semi BA, nang lai cham yung ai nang lai sama. China Semi. Nalang ya, Pajin ya ye, Chairman Business Committee Apoi. Nang lai sang cham yung ai. Nalang ya, Pache Ame TV, Apoi. Nang lai sang cham yung ai. Konyak Aoleng 2026 Langmeng kam observe yang menye program. Pai ban balam da pon ya biang a, kuba chang yang nang nam da chang nai nem do, ke sai kam mung mai bnya yan na tam ma, hang ulan ku tam nang, kam cham se lak fa ka halan kam. Thank you. Program de ya Folk Fusion Baptist Youth in Church, APY. Sa iman de hibak kana. Yong maya lokka tampu Baptist Youth lan te minyong phanang, Kahwang ayalak pa moiman shi. Sa program te yiha, ngao ilak, bracket A, Pajei Tochai Ang, B, Pajei Longyem, VCC. Imni te ngao ilak jingne hipak phanang. Happy Aoleng. Tini ha kabe, tai tim, ting a. Wei he sang pe, nong nong kang ne. Tini pe, tai tim wei penye. Jam me, me. Ang meng chang me. British Council Chairman ne che, yum ba ni wo ya. Jam nang lang, GB ang lam. Ang meng public nya. Chang chang a che. Ba program tam ma pi. Jang ma lum bu na. Anya yang a tini ha che me. Kam li ilo ang be. 47 AC M ne. Jam nang lang ha me. Ba ma cham ang be. Nyana awan, tam ngamba, sinman, tam ame, anya yang ame. KNSK president ya, ASU president. Tam ame, ang sanga, apo dan me, kanyak lam, kamjang kanyak lam. Kang sang ang abi, sang mung mayak nang. Yang pu bre, mo ni ka pai nang, ikan gile. Tenang ko program. Kachang maya kaling a kam sat tam me. Tani ka sat tam de. Kam dung ba ha yang de. Kama. Ya san ne nge malung ku kha. Pi tani i ting nang ba. Konyak Aoleng mo ni. Ke yang pu a. Kama ap chap yang pai nang. Aoleng mo ni cheng a. I bak pu me i pai nang. Sibang ka ni mo ni. Ti ku me. Kam ha te mo ni pai bu ga, meang su ke teng ne. Ye lu ai, u ka sang ai, mana sang ai, mo bu ni, ha te yang na. Hüjam nai. Mo ni jang ni sen yak ni nang. Leng su bu ba, amai lei. Jang, jam man ni yo. Kama tat bu a, mo ni jang ni ni. Ni yo nga ni nang. Jang ni ni ya, anya yang a, tu lo jang sat a ni ni de, jang ni ni. Meng su hat ye lei na nang, jang lei na nang. Jang ni ni, se jang, e ya sia ke ni yang de. Mo ni ke nang a. Jam. Pi pa lei de nang. Konyak jang yo me. Lang me me tung a. Jang me san na, mo ni ni kang na. Atam ma Aoleng ni kang na. Ye. Tenyih ngai ni. Aoleng mo ni. Aje, kachang leng a. Man me yak ke pan nang. Mo yo ma kalung ba mo ni. Mo ni, ka ni ka pai du. Jam lang lang. Ao hei leng. O lang, ip ni je. Kachang leng a Konyak e, kachang ni ni kachang mai benang se pi ka pan nang. Jam, lang meng di di nang bu a. Ta aya kachang leng a, chai lei de bu. Me ang su. Solam ya de nang. Ame. Pa to yang a, Aolam nga lan de nang. Alang min dik, dik kam de bu. Dik kam ma, me ya tan pa, alang min yam nai bi pak nang. Bang nye ha. Bang nye ha ka ku me. Na la ma san nang, na si ma san nang. Hu o. Kam sa ka, kam ma ka u ku. Mo ni pai ku ma, kip kang lai ka i de nang. Aya yam de bu o yu nga ta. Ma lam sam mung lai wang le u. Se, mo ni tiang a, ki sok na la nga se kam nang. Tiang me. Anya yang a te ni. Ka, ya san mung mai ba. Te ni me, MLA me chung a, chang sang a. Apoi dan me, sa ta ta ma nang. Kam. Sa ta ta ma u bu nga di, alam ni ni me. U pung i nang. Kam sa ta ta ma u bu e. Apoi dan ki lang nang. Alam ni ni me kam ma, ne ya lai lak. Alam ni ni me kam. Tin na jam ma u bu de, alam ni ni me. U pung i nang, min mai ngai nang. Aje ya. Te ni ba mo ni ga ya. Jam, tin na jam ma u bu, jam yung ka nang, tin na jam ma u lak sang nai. Ang lam. Ka jam mung mai ya nang, te ni ka sa te tam de nang kam ma. Pai ya lak ki bak nai. Ka jam, tin na jam ma u bu de, ka jam mai ya bu. Ya, je, si tam nang. Jam. Bang mung ba bu ya de, i ti nang bu ya. Alam ni ni me. Lang meng kam me. Nang lak kong bong. Lang meng kam ba. Mama lang nai. Kam ba si kenyu. Kam ba ayang kenge. Alam ni ni kene alak. Lang meng kam. Nan menye ma. Jam lang lang yin me jam menye ma. Ye bu lak kong bong. Lang meng kam mai ku me. Ta apoi area me chang yo mai ye bu. Kam sat ku me alam ni me. Kam jong. Apoi area. Apoi kan jong si ka. Mai le ye bu. Je. Yin me jam me na nang. Nga su lu ma. Alam ni ni me ka. Tok tok ala tan yang ya. Lang meng kam le. Yin me jam me u pa. Jam. Anya yang a te ni pai lam jam. Ni bai le di. Ka jam mung mai nang te ni ka. Kam mo ni ma um ba do. Te ni pa mo ni ga ye. Jam kam mai le lak. Jam yin jam jam le lak sang ma. Ang ka o se. I so ne nga lang se tam bi. Tening 2026 Aoliang Monyu Taidim Jongbu Nyainao Chanon. Tenyih hango jiyapoi teman Langning ne Honorable MLA o appoint ong su. Subu jingne hipak ya a Taidim lingpu je i ongpu ngeyange, ai, apoi me ong kema, i to nyekyange hüke teman-e hüke jaja te englampu ngoh she linge tampu hatüo ngohnang. Ünyei ne tenyih 47 apoi me Honorable MLA i woiyange hangshinne tomjing kahtalan jiyapu yoi, yinpalan ütam jiyapu yoi, hangshinne ong ngohnang. On behalf of Langning-e numante pone yahnang, mongmei yahnang. Ünyei ne, tenyih toman Langmeng, nyompa hei ahngpa ipu yange, jamshepu Langmeng kahtalan. Tenyih toman moilan teilak-a, April 1 to 6, hatüo Konyak Aoliang nyih-e hipak ngohnang, hatüowa moilan-e shinge yahlak-a. Ülalan-e üshing kelak. Tenyih hatüo mo yo me sheyongpu mo, toman Konyak me sheyongpu mo, toman-e itte shempu mo, sheyongpu mo she toman hatüo taiya. Tenyih teman-e hatüo Aoliang mo sheyongpu peipu she hatüo sha i tailak üji, toman moilan-e. Hatüo kihpu mo, ükjam ne mengpu. Hatüowa, teman moilan-e, hatüo taiya. Tenyihpu ju, tenyihpu hatüo April likeng-a, piheweng, üyak yo onge meiye ngohpu, sha kahtok te yeye shotepu. Ütam ngohpu piheweng, üyak. Yeng-a, üla ngailupu. Tenyih, kangam ma meipalan, toman-e tailak-a, yonge juheiwan meipu ju, nan ngaipu ju, sha hatüo Aoliang phei me-a, toman-e, yoiyoi shangshi, yoiyoi kangam man ngai tailak. Hatüo pong, hatüo kihpu pong, ülang üla pong itu toman Konyak Aoliang-a, hatüo kihpu itte shempu mo she, moilan-e taiya. Mi jan mi ye yahpu kih-e, hatüo kihpu mi ning ünang pe. Yeshe kema hatüo kihpu itte shempu ünang pe yahpu Konyak Aoliang üji. Konyak Aoliang-a hatüo kihpu ülang üla pong. Hatüo itte shempu mo sheyongpu hatüo üja she, moilan-e, jinlalan-o hatüo shinga. Hatüo shingyange. Tenyih, Langmeng, toman moilan-e tailak-a. Juheiwan, hüyange piheiweng, yeng tengoi she, üla ngaitepu. Üla ngaipu-a, shemeng shepu yaphen üji. Shemei she tailak jingne. Sheyong she tailak jingne. Hatüo kihpu ngohnang. Hanghipa üla ngai yapei, hatüowa teman-e lengnang. Üla te lengnang. Hatüo kihpu. Hatüo teman-o kahtalan teman-o. Shemeipu lam me kemlak. Ütingpa lam me kemlak. Sheyongpu. Sheyongpu. Kahtalan ne menglak. Noksa pongjong tengoi she. Hatüo kihpu moilan-e taikei. Shemeipu, sheyongpu, hatüo üla. Üla hanghi iyapei hatüowa teman moilan-e lengpu. Hatüo ngohnang. Hatüo kihpu meaning. Teman-e, hatüo Aoliang mo sha, mo hahpu sha, she tatei. Hatüo tenyih adjust ne mengpu. Hatüo Aoliang mo adjust ne mengpu-a. Teman-e, sheyong she, shemei she. Shepe shapu, hatüo kihpu me jong nyoiye, tailak jingne, hatüo kihpu moyang sheyange moilan hatüo taiyange, hatüo kihpu tailak jingne, moilan-e, Langmeng kahtalan-o, hatüo jutei. Sha peilak juheiwan me, hatüo kihpu jutei taiyange, hatüo kihpu taiye, ngohlak jingne, moilan te hatüo shinge tamnang. Tenyih, mi jingshao te leiwante, mi-a yonge, englam me, taitim yong me lingnang, hüyangpoi teman-e. Sha-a, teman moilan üyin ümei phei, shu kema, ngaiwang. Teman Langmeng, puheipa hanghipa custom, hanghipa culture, hatüo lingnang, hatüo kih-e, antak lingyange. Yonge, yoiyoipa ne, yoiyoipu-e, hangke, ishepu ni me nopu, hatüo, piyunlak jingne, hatüo kihpu, taitim ling hahma she, taishipu, hüyangpoi teman ne, jutei tei yahpu yoi teman phei wong ünangpu jingne, hashinpu taitim lingpu yo, hüyangpoi, sha ipu ke, moilan üyin ümei phei shu kema, hatüo kihpu taitimpu linglak üja she, moilan-e, hatüo kihpu taiye ngoh kei yo she. Langmeng kahtalan, peipu yinpalan te, pone yahpu, mongmei yahpu, ngao shopu taowa halan, jaiye tamnang, moilan te moiman ne menge tampha. Ngao i tampu nyi te minyong phanang. Sa program teman ipa, LSU President te hipak phanang. Organizing committee me hipak hak, minute hak, yahlak she mak yumnang. Ame, tenyih, am, 2026. Yang lama. Ole mo ni, tai dem me, im me. Im lak sang ma pai ba kam. Raja Khami, former president, LSU. Ang sama tam mak ni je, ye to to. Number ni ba me, Raja Nokyam, president, NPF, Langmeng Union, Aboi. Ang tam mak ni je, ye to. Organizing committee me kan me yan ne, ang te la ni kam nang, nang kam. Thank you. From the Yiha, Auleng Monyu Ingwing, LSK in charge president, sa iman de hibak pana. Yonge mei lok katampu, LNSK akong te minyong phanang, Kahwange yelakpe moiman shi. Sao program te manyipe, Shri Ngamba COP NPF Nagaland sai te hipak phanang. Happy Aoleng! Tenyih ne program ne sang woinyu. Inde yang singku ai, ni se. Ai ba, basong ang ba, juluk ba, ang. Council chairman lang waya ba, ba lang men. Council VCM lam, Angbura, Honorable 47 AC MLA, Wa Macham Angba, KNSK President, former candidate Nana Awan, Cham Ang Wangba, Aboi Waba, leader lam, well escort langmeng, kam hona. Satpa tamba kam langmeng, citizen, nibu khunak lam. Ngang nga e, wana yang, isap ma pan bisi putai, ni ka salai. Aja ngang hak nga ku je. Aja nga se ni ku je. Kamba ma misunderstanding ngailak, nanglak yang ba. Kayung nang, chang sang ma, haka ba nyu, chang sat nang hak nang ba mi mi ya, mai i ngalak habak. Na ju kata lai, chang ma, nang hak ni ngalak da, kayung na bi, chang sang ma, Miang. Kam MLA mang ba ya, nang ba MLA da jiwan kadang mai. Chang sang mai ku ye. Kam ke former minister upa Nyeiwang e. Man ba yang ku ba ya. Jidai khali nang ba yang ku ba ya. Iba man li li de proposal ku a tu. Paban apa? Ika sila upa dak nang, bisa kanyak kadang yang sumai. Crore crore ke sanction government de proposal ku tu ku a. Papa pen ka jale, papa jai u ngai. Ije kanyak sumai ya. Ije lai. Ije salai, tani kam de jing na mai bila. Tabang sang ma. iku je number 1 ma. Lai de lam me, Apoi Sangma, Apoi Karsui Sangma, chafang professor ku ame nang ku e, chafang development pai me, nanang. Bisang ma kam teni susina. Ni ba ma, teni, kam e, ngai me, Honorable MLA, Manbon Konyak. Kam kam song e, su a de, kam kam song e, kan yung a de. Kam a yang a nga, opposition mu kha, yo, a kan kam ba yo. Kam kam song a su nang. Chang sang ma, ruling party, ticket, Honorable CM, Neiphiu Rio ku party ticket kam e, pen kana e. Kama, kam Apoi Konyak, Apoi linglak sang ma ngai a. Sia, ruling party ticket pen kan tu ku e, kam teni kadang leng sang nang. Chief Minister yang lak, Chief Minister candidate, Apoi ta pai ya. Apoi, nangan sai thakibi dei. Ami logote welcome nokora bosti, ami ke welcome nokora constituency to sai thakibo. Ami to kali jai kena bi Chief Minister hobole ase. Itu punya ngai lang na. Kam ti ita sana. Apa kakma? Kam e Apoi constituency ma. Kam kam song ti de. Bungsang. Yang ma. Kam e. Wa je jang kai sang ma je. Apoi area lam kan dong a. Buk aling apai. Ita salai, ko ba da habak atam. Naji ku ya ko ba ni yung salai. Ita nang. Kama. Apoi area candidate leng nang la. Habak hak mau. Ita nang. Kak ko ba yang jalai. Pa jai Manbon. Baba Konyak ayan leng ni yang menang leng ni se. Ita salai. Apoi area hilak sama kanang bua se. Kuba ngai bu. Ita kam kam samung maya. Kam e. Kuba da but bua pang ngai na. Mayang September lin, November lin ma. Chief Minister ma. Ama. Kam lang menang ba je chairman ni le nang tu. Kam kam former candidate awang le nang tu. Pung tenang. Chief Minister che bang ibu. Hey, Apoi khan, apni khan to. Caste vision lagaibo, ulai kena phelai dibo. Caste vision lagaibo, singai kena phelai dibo. Itu caste hobole nadibo apni khan. Caste dangor nohole, kuti nadhoribo. Kuti nadhora pora apni khan bhuk lagi ase. Politics te seniority lage. IAS hobi, IPS hobi, scientist hoile bi. Politics te tai class A di bohibo. Politics te seniority bisi important ase. Chief Minister ai kam de. Hajang leng challenge yang jing hak nga nani. Zama tani si yu jule ule mung tamang. Chang le mang kulai. Chang le mang ha ku bia kam kam song ai. Si yu ku bia mung mang ku no. Ye ka se le. Ijin nan lo ku je. Ngai ni je me khamai ba bak tai lak se ke hajang leng mung ham nang. Ijang ma, chang ma, ama, basong ang ba je, chairman, awo ya chang ma kam chang. Mung halung hai, pai la khaba kanang bu se tie, so ko no ai. Wa ne yang mam mung halang na dam na. Thank you. Ha?